Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети исцели немощи наша. Именем Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Призри, Господи Иисусе Христе, Боже наш, на брашна миас и освяти, якоже освятил еси овна, егоже Тебе приведе верный Авраам, и агнца, егоже Тебе Авель во всеплодие принесе, полубне и тельца обетованнаго, егоже жречи повелел еси сынови Твоему заблудшему, и паки Тебе возвравшемуся, да якоже тоя сподобися Твоея благости насладитися, сице и освященных, и от Тебе благословенных насладимся в пищу всех нас. Ты бо еси истинная пища и Податель благих, и Тебе славу возсылаем со Безначальным Твоим Отцем, и с Пресвятым Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко Господи Боже наш, Зиждителю и Святителю всех, благослови млеко гостевшее, с ними же и яйца, и нас соблюди во благости Твоей, яко да причащающихся их Твоих независтно подательных даров исполнимся и низглаголенныя Твоея благости: яко Твоя держава, и Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Освящаются брашна сия благодатию Пресвятаго Духа, окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящаются брашна сия благодатию Пресвятаго Духа, окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящаются брашна сия благодатию Пресвятаго Духа, окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Егда снисшел еси к смерти животе бессмертный, тогда ты умертвил еси блистанием божества, егда же и умерших от преисподних воскресил еси, вся силы небесныя взываху: Жизнодавче нас, Христе Боже наш, слава Тебе. Поздравляю всех сердечно с днём Великой Субботы, с наступающим праздником Пасхи Христовой. Пусть Господь сподобит радостно воспраздновать этот праздник. Эта священная пища пусть дарует силы, укрепляет ваши силы телесные, чтобы и за год дождали и воспраздновали светлое Христово воскресение. Всего доброго. Святкуйте счастливо и здоровья.